Oh. Sino yan? What's that? Nemo. It's a fish. Ito. Opo, kita niya yan, kita. Galing. Nemo. Nemo. Andes. Fish to. Oo, sige na. Buo mo na. Opo, fish yan. Fish. Nemo. Nemo. Fish. Fish. Nemo. Fish. Galing. Okay, next. Wala daw daan, daddy. Ha? Walang madaanan daw si daddy mo. Oh, daddy, pa. Show mo kay daddy, dali. Show mo na. Buuin mo na, all. Buuin niya yan, daddy. Dali na. Show mo na kay daddy, dali. Buuin mo lahat na, ha. Nabuo niya yung lahat. What's that? It's a puffer fish. Galaw lang, bis. Huh? Galaw. Daddy. Wow! Papa fish. Papa fish. Puffer Oh, fish. next. Okay, next. Anong next? Ito. What's that? Iba. Iba. Aray. Iba. Iba. Iba muna. Hanap mo muna yung iba. Bilisan mo na. Ay, ang galing. Ang galing. Fish. Fish. Yay! Fish. Galing. Okay, next. Next. Ano next? Kapita. Ano yan? Crab. Crab. Happy crab. Happy crab. Happy crab. Crab. Yes, crab. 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 Opo, crab yan, crab. O, sige na, buo na. Oh, hold ni mami. Mami mag-hold. Oh. Happy crab. Crab. Okay, next. Baby shark. Baby shark. Ang galing. Ang baby shark. Paano baby shark? Tail. Tail. Baby shark. Okay. Ayun na, buo na. Taas. Pa sa taas pa. Hindi kasha. Baba mo. Yan. Daddy, aas. Okay. Daddy galing. shark. Daddy shark. Baby Next. shark. O, next. Hello. Ano yan? Hello. Ano? What's that? What's that po? What's that? Hello. Turtle. Okay, next. Dito sa baba si turtle. O, next. Dolphin. Dolphin. Oh, Anak dolphin. hanap mo si dolphin. Eh, Ayun. Dito. Nandito. Ang galing. Ba. Ang Next. color ng dolphin. What color? Pink. Blue. Oh, yung blue. Ang galing. Wala blue. Whale, yung blue. Yung baliktad. Garo mo. Iikot niya yan. Iikot niya yan. Tag. Alik. Ayun. Ayun. Lahat. Ayun pala. Laba. Ayos. Ayun. Ayun. Ayusin mo, ayos mo. Ayun. Ayun na. Aray ko. Yung natatama eh. O, tumatama. O, ayos mo. Hot tan. Tan, tan. Oh, no. Ito. Oh, nasan yan? Ayun, hanapin mo. Look. Ayun. Seal. Next. Oh, ang galing. O, next na na. Niya. Abas Seahorse. yun. Onog. Opo, sa labas yung tunog. Oh, next. Ayan ka.
What's that? Panda. What's that? Panda. Doll? Ah, penguin. Penguin. Next. Octopus. Tapos. Ng Octopus. Natalie. Oh, galing. Ulit. Octopus. Octopus. Wow! Galing! Great job! Oh, wala na. Wala na. Done na. Gawa man. Oh, ito naman. Ito naman buo mo. Oh, put mo na to dun. Put mo na dun.